Это Эстония, Кютиорг. Все мальчики здесь. Будет full send. Но не! Nii, siin ega siin muud ei ole, kaks jalga lahti. Ja tuleb üleval hoida ennast. Siis ülemine liin hoiab hästi, hoibla. Nii, jalad peale tagasi, klipid kinni. Ega siin ei ole midagi, tuleb siit tulla. Ja siis lootma, tuleb vaata. Tuleb jääda lootma, küsib. Ütleme, et sõnad lähevad ka juba päris sassi. Nii, siin on siis sõike taktika. Mõlemad jalad lahti ja hoiad niimoodi maas ja sõidad. Vaadake nii, see toidab, ma ütlen neile. See toidab nii, et pohaka. Nii, ühes saime juba mööda. Oot! See pidi töötama! Oota! Vaata, kus poisid panevad! Oota seda seal! Oota, ma lähen siit peale tagasi! Mis te arvate, ma annan alla või? Ei, ma saan nii! Nii, siit tuleb mööda saadest! Jalad niimoodi maas ilusti! Jalad peale ja finish ja spurt. Tere, kallid vaatajad. Mis me siin teeme? See on teine rada. No tegelikult see on esimene rada, aga meie jaoks. Aga meie jaoks on see teine rada. Ja ma ei tea, lähme. Ma ei tea, lähme siis. Oi jumal. See perses. Nii, no keegi on siia juba korraliku kaevanud. Oi, no siin tuleb vänt anda. Tuleb haigelt vänt anda. Nii, Timonchik. Kurvid. Tiima teeb pulli. Tiima sõidab alla. Tiima jõuab alla. Tiima võtab jala lahti. Paul võtab jala lahti. Siin on mingisugune situatsioon. Ma saan nii kaua siin klippi kinni panna. Hästi. Vaata, kas ma saan? Ei saa veel. El hullu. Nii, let's go. Continue. Oi, blä. Oota, ma sain pidama. Ma ei ole mingitest jootmetest kinni. Oota, ma ei saa siit. Oota, lase lahti, ma püüan. Oota, siin on veel keegi või? Oota. Ütleme eest. Oota, hea sain. No see on ikkagi, see on meil ikkagi siin aasta track preview. Oota. Nii, ei ole, kõik on hästi. Seesutas selle lihtsalt ka... Oota mind ka! Selle katsime välja. Ma loodan, et lens on veel puhas. Nii, ei ole hullu. Jätkame. Oi, plävi! Oi, plävi! Ei, see on korralik. Mis siin toimub? Oi, plä. Jalad peale tagasi, sest jalad käisid vahepeal maha. Ja nüüd on juba metsa vahel ka mudan. Keegi on muda metsa vahel tassin. Oi, plä. Okei, kas kiivi hüppe suudame ära teha? Oi, plä. Nina peal, nii veel. Tiima, miks sa ei oodanud mind? Kuidas kommenteerid? Hea on olla elus aine. Baltic Townil kap. #3222. Kütiorg. Ilus.